Azul. Ttiɛad yid-wen ass-akini ɣef 9 alamma neɛya di tedwilt-nneɣ Micro Vert, asawaḍ illi, akken ad d-nawi ɣef timlilit i d-yellan ass-akini, le bureau exécutif n la FAF, ɣef tilɣuɣa, ad d-nawi ɣef ṛṛay i yellan ur yelli d ṛṛay, ad d-nawi diɣen surtout la réaction n Crif Mellal, aselway n la JSK, d acu i d-yenna ɣef wayakini, amek ara tqabel la JSK tamsalt-akini, d acu i d ṛṛay n la JSK ɣef wayakini. Iliwet yid-neɣ di ttiɛad ɣef 9 n yiḍ, ɣef 9 n yiḍ dagi i tmurt n Lezzayer, i tmura n berra, timura nniḍen ɣef 10, anda ad d-nawi, ad d-nsel i Crif Mellal, u diɣenni ad d-nawi ɣef les réactions i d-yeffɣen sya u sya, mbeɛd imi d-yeffeɣ ṛṛay-akini ur yegzimen ara. D ṛṛay, meɛna ur yegzim ara tilufa, d ayen ara iṭewlen imahat di temsalt tilɣuɣa 2019, 2020, ur neẓri amek ara tfak, ma yella ad tkemmel neɣ ur tettkemmil ara, i lweqt ara tkemmel, ma tkemmel, ma yella ad tegzem, est-ce que ad yili champion neɣ xaṭi, amek akk ara yili wayakini, l'Assemblée Générale i ɣur d-teɣra la FAF, bla ccek, mbeɛd l'Assemblée Générale diɣenni tesɛa nniḍam-ines, ad d-nawi akk ɣef wayakini ɣef 9 d asawen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ad d-teqqimem yid-neɣ ɣef 9 d asawen. Ihi, ar tufat.